mayam pumnamakpu salai story channel gi mahut sinduna Thoibi Keisamna taramna okjabaga loinana ikoknona khurumjari ngasi su mahausa gu mayam gi damakta yamna nungairaba wari macha ama puduna laksari wari asibu ibirakpana Cheng Meetei wari asigi mamingna Eigi Khambal Chaobi hujik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari mayam puna taminarasi Khamba thabak loiduna yumda hannaba mapi marol prap loisili magi mataududa thabak suminariba misingduna khambada yengduna noklaga nupa amana khamba nangna prap ko loisilibudu bukharigino aikhoi puna khongot hamdoktana cha class amum thakminaraga puna dum hanminda yabudu yamba aidi khara thunanjaramagi mayam sawyade nupa amana nupi nungna thiba yaunabi mayumda magi nupi gi manakta prap haning biduni adubune angang ama yaurokpadaydi khamba nangsu aikhoi dongda thabak loiraba phauba yum danjinsi ka yarui dornido khambana adudi karigino yamba tu nangdi aikhoi mayamsigi marakta khwaidi angang oibanina yum panbagi matangda karimta khangjaponte ai nupi si luhongbu kuijringai nauringai dadi hinsang awido yamna sunungsi kisu kekan khrabani nupi si Dupa aikhoi sebagase pakramnido adubuna angang ama yaurokpadagidi keramba nungsiramba nupisingdo kesinararoi madugi muhutta isauna musilakanido mulakani aikhoi gi sebaga pharambado seba tawraroi nupa aikhoi noina adum tawjarani adagi sen kase lupan phauba senaba yagadonati karai di loisinkhre karida manghankhre nupi koibra nupi da se losilira amo toiba loiradoni aduga moina maki semnaba mapi maro leithokpadi noksinaragane tokidoini amanamu tapna khanglakinida khambaso khanglakpadaidi khambaso thabak ngana loiraba phauba yum danjinsi yaroi torini adagi khambase hauzik yu thakte biri thakte kansa su thakte na koiraroi nupi gi sauda thaklakadaba sarakadaw mayamdo ahal singdugi wari du tabada khamba kana noksai khambana yama singi warisu yam nungairi ado ai halamage hayeng obu thengnarase ayukta yama sing chaleko moya teiduna yengune khambasi kaya da thuna sakhribanoni aduga thabak subugi hai thapo thasu sa de ningasiso khudai yomsilaga adum pukhine nupa amana khambana hai thapo thasa da bida nuktigi khudai di yomsilaga pukribase magi nupida bizana bane ha kare magi nupida bizana bu puriba magi nupidubu kari mingbu kaugine nate angang phaubu yaujringaidagi khambasibu magi nupina isau langba horubu jalane adugi kidana hai thapo thasi phauba chadna puribrane kaidinoda khambaga magi nupidugadi yam nusinabani laikaida moyenigi matau tamzaun hainaribni tawbadabu magi nupido khambaldi khusawamni nupi taga khambagon sinaduna wari sanaba yadeduni Hanubi phauba nupi urabadi yadi kosen sen dorini adudi khambase nungai dorini ado nupi dubu karimin kauge haibani Thoibi kaubani moyeni se laikai gi misingna khamba Thoibi hene su khangnei duni moyeni gi nuksina jabase ubudane kalakpam phaunei mabuk su phakram moyeni se hoine khamba budi mabuk yamna phai mathauna su lei isam se samsai adubune Khambaga Thoibi ga leirabadi nungban gumba nupi lonba senjau paiba Thoibi bu pamjaba nupa amadi soidan leifam thoiko adu sosumani nungba ga chapmanaba nupa amana Thoibi se hojik phauba longni lumimni era nangsu aikhoi karimta khangdena pangang da ngangudi tawganuda film lila gi type da taibang dabu pangyadi yabagi type da aina haribase asingmani noibo aduga film lila na aikhoi na yengdariba Tanariba singse yum mamagi laikai amagi lebak amagi thauda wathok singdagi puthokiba semkiba ngakdani film lilana aikhoi miyoibadagi hana lerama nateni aikoina matau tamba nateni fareni adudi hayo khambagi nupi haujisu longni lumliu nupado nongwan ko senjau baibro nupi kya lonki adudi loi lale magi mamingdo yai makoi hai Thoibi gi mapamdagi ni hai hoi Sian kasu khara dum pai male mana Thoibi se piklingai dagi adum nungsi jar ku jani
Thoibinadi suya yadam. Maramdi yaimase yamna ngausinnaba nisa saba mi phunaba khanaba adum tawraga leibasani. Adubo yaimanadi Thoibise khudung sima sada nusibasani. Aduna Khambaga Thoibiga luhungba numita luhungba yaroina luhungba thuwaiba laktana nupa amayungi migase yaimana phudana hekta chawni rang thoki mani. Aduna hujiksu Thoibi lawganina yaima hariba nupase ningai tawdana adum leiri mali. Aduna Thoibisu mapamda kidana tandana kaya satra mali. Thoibina mapam satrise yaima kibagi ngangna deko aikoi khambase noinisu khangliduni. Aduna yaima hariba nupase Khambagi makuta siba tare edo oirabadi khamba awapumda tanina satribani. Nangdi yam kupnabu wari singse khangisibu nati nangsu yaimagi mi oirzano nupa amaduna karino khambase laikai amatada laiminaba inaunini magi thabakse aina sida pusilaklaga yaholiba natro hoini summini mado nangne khamba Thoibigi warise aikhoida adum liyuko taba yam nungai ekoisu nong phado noiramda koirake adugane nongbando anati yaimagidi karimda kirunoyo ekoi meyam khambagi damakta lari hayuko hoine ligini ado khambagi nungai taba mana mapasu masi manausu amata leijadabase mama lukrabi du khaktani lari bhai babo asing barane nang nari wadu as adudi nungai te he pu pang suba sagai saw masi manau yam basina hosiki matamdadi angam bai doi nari mani adudi nungwan gi samuka nungwan hai yaimagi di sagai saw kamai leba nang khangro adu madi phajana khangtre hoi mama na bu oktaba jutcha da yam lei haini tai adudi nisa saba ngausin da mi gyong nabi nisa bu sajab iman da bu punaba matek leitre duni pharisi ai khoisu yum da na bu tarasi noye gi nu pising do isau langni bana aikoi ni yum da lakpa ngai du leiramani adaidi isa apat pa mayam duna asa pot leirak prana ka bu karak pani song bu song khalak pani potha baga phangloi dorimni aduga palem ima duna mamong na pi khatna bagi aikoi na ko baga se khomoi doriba khumasu kosi kholagoi khumaka dorimni kangdreda laira bagi punsi aisi siure male adubu ngasidi aikoi gi khambagi wari sitabada miko khradi waba pai aikoi sanab tawrsi nupa tai dusu khamba Thoibigi warida yamna nungaina mayum da hannaba loisinarami somdasu khambana yum yarokpada Thoibi thongalda irumai thazaduna bake semduna khambabu ngaiduna leirami khambasu Thoibina mabu harauna ngaidu leirambadu ubada khamba thabak suba salubagi phanawaram labasu waba pumba swai launa phai khambana asidi yamna wasinage ko yamna waba maling asidi Krawai, kasih krawai. Now, imun bisa ngasi. Ay ngayak tu puthake. Imadi udi. Imabo kaitil sa kibro. Chate, imadi ay tanda yum na leho budo yaroy na. Imagay ka pisar ka yum na tumlay. Ado nang yam na wow mali. Haying dagi tapag subag sat pira no yum na tumlay ro ko. Ado di kay di yadoy ba? Kari ki yaroy doy no. Imaga ay galay ni sidi. Imagay ka na pisar ka na. Kaitil da pura ga yonki nangdi yum da dum layo aduga nya noi sai gi nubi masa mausing sia yam khatli moine khoi da lak pa se atai warim ta sade nangi wari ngak ta sani khambadi aduni khambadi adani na nati moi gi mayum leja da braba mi gi mayum da laga mi gi ipuroi ba gi wari ta sabi isi saning laga na moi gi mawa ma puroi ba gi saba ya draba adusu mayum da isam sam na sajari boirom gani da yam lana su khanjiluna Chambalasu hainade aduga kaigino nang sai kai wan leram laga hausikta leikai gi mau leisabi singi wari sarpada harawri duna nate nang singbayo pakhang wari kanda leikai dagi piam koiram raba ha kem koiram ge ba as magi sim horok to leikai silari bu pisingse aigi di ek pokminaba isi sen itaima dumja ngak tani thajajaga ai wasauro yari taninje masak pase phattabani aduga ne nang dumaina khanjabagi wani moina di dumaina khalamoine yariba Thoibi leikai gi season ngaktani aduga nang sukaluni aigi nakta asuk yamna nungsikhrabi thawai dagi suhena luna tawzaribi aigi Thoibi leina kana kari khandorigi ha aigi maramta
ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯠꯍꯧꯏꯀꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯃꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯐꯖꯕꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯅꯁꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁ 이보 ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯣꯏꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤ 이마 하오 이마 시대 ලꯩꯌꯦ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ 이마 ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯐꯔꯦ 이루 ꯃꯩꯊꯖꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ 이마ꯅꯦ 이사ꯒꯤ 이ꯁꯤꯡ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ 이마ꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯑꯣ 이bunꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ 이마 ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯝꯕꯜ ꯆꯥꯎꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯈꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯈꯝꯕꯒꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ 이마ꯒꯤ ꯃꯧ ꯊꯣꯏꯕꯤ야 ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ 이마 ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯈꯝꯕ 이ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ 이마ꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ 이마ꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ 이마ꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ 이마 여러가 ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯑꯩ 이마ꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ 이마ꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ 이봉 ngasi tum halaktoini ipamgi magidi seba tawbinaba yengsinbinaba mi miyam leye aduga imagidi ibani khaktani horen ibani na da leithokradi ima mathana yumsida adusu imase masa ngamdabani adune ibani di yum yobuga halakadabani yagadroni thoibi nang nari wadubo yani ai tawge aigidi waru khinune masa kana ngamdribe imadugi hana khaluni he ima nasai khoi amu sasarukhige adugani ima nathanda chaka thonglaga charongkhinuko akhoina halaktoineba ima mathanda yumsi thamba yade aduga ima horen lektaba yada boiragana ibung khambo oina leksausani ihe onthokpani da ko aigi mosidi nangbu ai hawdan leba ngamgadrane ngamnina nang yawdasu aidi ima leradi yare nangdi khangde ai yawdana leba ngamgadra aidi ngamnina noi khulda leisab yam leridudi ai lakpada itaidaina chajilagbu mayamdo kaiba adu chatlar ai pi hongdoni hai kari mo hairage imong nupi da khamba nangbo masidi thengli hairaga ima kashu haideba aina sumlaknabani thoibi law theng aina phagi dawbani se ai lalem amuk hana hairoge nang yam honu nang horeldi itai karoga chinsilakpu nupi khai masamana ai phoiterke khangnidana yeng thoibi isau lang duna mamagi makhong soktuna kurum lamlaga khambaga mapamda chatlammi somdana yai madu thoibi gi mama kanna nai khangmanina thoibi soidana mapamda lakani haiba khanglammi aduna yaima nisa palaga angawba mi amagumna yam harauna mamanaba amaga miku khuding thoibi gi mapamgi thongal mayada kuisatchat koilumlumdur leirammi ai thoibi ngasidi mapamda soina lakani Eigi Thoibi soina lakani Eigi Thoibi Mamana baduna marup yaima Thoibi lakani ngarise chayolamadi pharamani ko
aduga lakti su lakti natraga mawaduna ka Thoibi do mapamna satpa yaroi kaina thingli bisa adorati marup yaimana Thoibi lakani Thoibi uba phanglani kain haraujari do ariyama taraga toklani bo madudi mai nupa dasu mabuk phatmande aduni mawongdi yam phawmi ga malaga ado yema sumai tarusiro nangi Thoibi do nupa mayumdagi pharaga adum lorusiro aigi Thoibi do masana yadana pharaga logada oirabadi nana pharaga loromoidro ai nupa mise masana yaraga lobuduni ne Thoibi masana yaba ngai leradi handaki mapoksigidi khalurunu maru natraga nupi ma thizilaga Thoibi ni yarakpa ngai go ni leiro ekhoi suwadaba marupsu yam wadaba nang suwa tingangi adugane Thoibi do magi nupa lairaba mathi pong phawa saningai leidaba nupa dudagi nongma natraga nongmadi khainaraga soina halakini ni maramdi magi nupa do saningai phawba leidaba lairaba nupa na hab aduga isina chaba thakpu wataba nungai bai mungi masa masu oiriba yaima aigi marup yaimase isa sana honari ngai mokoksi bera leredana marup amukta yengbiyo ai ngaitra aigi Thoibi mapamna soina lakani haina tu yenguni ada masak matau phasakrabi mawma phuning manupa mag laklibase aigi Thoibi natra hoini manine nangi Thoibi ni aduga nupa sina magi nupa khambaduni marupna Thoibi uningi na haibado ngasidi uba phangli nupa mayumda salaga yenguse haragana ni satap tai sasilaga ngawrge lekhib aduba ngasidi migi Thoibi se nangno uba phangjari migi nate aigi man lokhibai wani aduga kari no sidi I thaka khije don thona kari muk torgi yema nangna khangsaw saw leidu nati Thoibi moiram jaba haiba Thoibi di Thoibi ni aduga madi mapamda khainraga lakadra hairaga mabuk kanglagoina haraudga ladana iya shigirodi yai mai khangwang bagi pangal lesilakri hai masi thokani na ikrana naiba natro nupa siki mayum satuna Thoibi si pharaga lawrona husi kari sare angang yauki doredana yaimana sauningbana kutum singduna khanglammi aduga Thoibi su yaimana moigi thongal mayada yaima leiba ubaduda hainada boy kari boy khambagi khudang paiduna yamtana sanglai maduda yaimana yam sauna napamna laibra Thoibi aisu imadu masa kana ngamde habuda sana thaknaba haira khra piramani hek haijinbu adubani Thoibi nangse odong su pangkredago lairaba ahing dawgalaga sarawandadi tumma yadabu nupasida het lairuduna napam lakpa gase khongna dum la malini adubani Thoibi ai hausiksu nangi damakta lepiko ai nang hausiksu nuksi hayengsu nuksi kini siji phawu nuksi kini ko aduna nang wakhal khanso sarahin magi manata lening libra natraga senjau paibegi nakta nungai leibuna phabrado khamba khangaudana binglauna sawi aduga yaimagi manakta phingna phuragi matagumna sanglai madobda Thoibi na kiman khraduna khamba bu khami karibna usikido nang hato morosi maunga di mari ni siso lao aigi nupi munma nang oina hatok sabatari thang masa do ka yokre chile lao nang aksam do ganja soibugum soliki ngasiri ayam pakhale lao ibu lao ba yum na banok da sangsiba hausi mi khana bagi matam na ti ai ta sauta yai hui da hairaga waragan giba lao ibu lao ba ibu nung du yari ba isa si khalaga asabu do ong ta phatha bi hui ibu Thoibi nawa do khangun mi thadoroni yai magi ti khangan ki mama na buduna ai masigi nu pa sidi matu nai bo yam ilini yingune Thoibi na singlaga mayum du pusing krise hai bai minate yai magi khutta mathwai manglani haiba khangdana kidana matu gi pisiya do singkribani ne adu borendi mayum dan bagi amuk thoklakani dana maduda mu yengba tare dana aduna nangne ikoi kangbu pauloina pirro masidi mi phudaba yadabam leirena hoyayma ai mi komlurage ado horen nang nganu amdi kongdaba yaruko yayma hoini hoini nganu dunati samu babu kongdorimni khara thunamta pauselo ai di soida ai Thoibi lam hokiki ngai khoi ai sulaki ithanda desuki yayma
Mamanabagi matung inaduna sienki adubu khambadi mapan thongda noklabasu manungdadi mai hangna sauduna leirammi. Asumna mi kukragi matungdadi Thoibiga khambagasu yumda hanaba tawrammi. Aduga Thoibigi mabungsing makhurasing madomchasingna yaimaga khatna saina tawduna bahaiduna khulgi maton phauba thinba thoklaklammi. Aduga Thoibiga khambagadu arakpa gari mada tongduna matek ama thauba haurakpaga yaimaga magi mamanabasing adugana lambi thatrun leiramki. Matam adudadi Thoibigi mabungsingsu loina yum changnakri. Ibong nangkonganu ko khura gari do thawro khamlanu. Kamaina thawani bema gari mamangda moi kharana thatrun leikrani. Makuttasu saitup utup subaini. Aduga Khamba Thoibi hari misibu kanano moina kaurise. Khamba Thoibi ni yaurabadi kungkroni natrabadi mi atai mayam masu tongni soidan songnar putare ni. Atai tongliba misingduna moirangi Khamba Thoibi duro moina hangliba sibo yaurabadi kungmone makada nongbana ngai do leire. Amanam aikoi thenglene Thoibi nangari se tonglaga adum chalam ei wari sanaraga mulake. Pakhatkano ei kisdori natrabadi Miloi saunarani ibani kumdawsi yaroi. Nakalda tong mamaw amana haima khamba hari sinanglo ibungo is onthok nabu wang chawduna phajakreda. Nangdi asengba khambadagi buhena nangna phajaramdaw maline. Nupi amanam khamba nang kongkinu makhada lariba misingse aphami amatta mande adugi saruk nasi ekhoigi nakda phamlu lawo nasi ekhoi kanbige. Adubunya nang nasi ekhoi na haibadi yaba taba. Thoibina taningde khoido soning bane noi nasamdu phoidalaga gaidi kauthakhoro. Haima khambagi Thoibi su yaw malene is masigi Thoibi sidi masak sidi yam phajeibo pura masing amani he. Mapanda lariba yaimagi misingduna Khambaga Thoibiga garidagi kumtharaktabadagi moi amani saituk watuk paiduna garida kakhalaglaga khamba tamna sensile. Adubu khambana moi amani du gari manungduda yam moida totpagumna totlaga garidagi kauthare. Aduga moina paira karakpa saituk watuk tuna khambana paiduna garidagi songthare. Tawriba matawduda Thoibi kibana masapumba thaktak niktuna gari manunga duda kappa haure. Yaimana karino sikiduba sidi ekhoigi mi ani dunina ai moi ani di mi phuba kakhraga mi na phurago na kautharaba is kanano songtharisi ai sidi khambani aduga saituk utup sina mana kamai pairami ba khambana nang sidi ai khuta siba tabani yaimana ai noi kadorige khambasi law yaiba dawna noi na painari ba sai sing noi yairo ne natrabadi mana so ai yaidore ne khoi oina yaimagi mamanaba singduna putharase hatose maruk yaima nangi Thoibi si pharaga pukrone khambasidi akhoina dum loi ayo yoma si yaima nang akhoi sini yadre ayo si yaimana is khambasidi lairabagi wani mapangalde haifet kanbasani dana as aigi mi khaise mana phubada loi sidorine iya aduradi Thoibi si laurage. Khambana somda mayamdugu punaringaida yaimana garida kakhatuna Thoibiu phaduna garidagi singthanabu hotnabada Thoibidu garidagi taraktuna mabukta yesinduna wantharami. Madu ubada khamba pakhatuna Thoibi tamna sensilaklammi aduga Thoibibu konkhatuna laknaringai mikuptuda yaimana tungdagi khambagi makokta ataba nung amana kanna surami. Maduda khambasu wakal mangduna wantharami aduga yaimasu garida ngasaidagi tongdu leiramba mi mayam adu sauduna kumtharakpa ubada yaima ipa pakhatna magi kangbuduga mafam adudagi sienkirami. Ngehak leiraga khambaga Thoibiga do miyoi kharana anakpa hospital amada pukhatpiduna layengpirami aduga kanano karino hangduna khamba amadi Thoibigi yumgi misingda paw pirami. Asumna chayol amamukti Khambaga Thoibiga do hospital da layeng do leiringaida Thoibigi yumgi misingna yaimabu police da taktuna phanabu hotnarami. Adubu yaimadi numit adugi thauduktudagi mafam khangdan sienkibana thibadum khangkidri. Adubu Thoibidi numit adugi thokhaningdaba thauduktuna mabuk nungda yauriba masado sibada nattana makha tana angang popusu yaroi haina doctor na hairami.
aduna Khambaga Thoibigadu thawai wana yamna kaplammi. Asumna tha khra amu haukhre Khambaga Thoibigadu hanagumna harau nusina leiminanabu hotnarabasu thamoida leiriba awabududi maithongda adumak tarammi. Aduna nongmadi Thoibina Khambada asumna hairaklammi. Ibo nang nupi ama thiragera. Karino Thoibi nang ngangli waduba. Aduga aigi Thoibi leina aina karigi nupi ama thidoribano. Thoibi nang ibu nusidrabra natraga nang aibo sikso waroribra. Ibo ay nang muyam nungsi aduga ini ibungda waroba sawningba kaisu laiti. Adubo ibo ay di putsigi imitay chamo kana uba panglayroy ibo. Aduna ibong nang nupi matiro ay kaisu sawroy. Thoibi nang nangasingo nang ngangliwa singsibu karino. Aduga nang imita isa mo ngan uba panglayroy haydana. Nang ginapamda ay natamlibo nungsibase. Mayeng kita dawirabasu taba yawkrabra. Aduga na Thoibi nang aigi isa mang natragasu lebak asida marhaibag thiraba mama mapanaw na kainakraba ngang mayam layiribasidi. Angang sing adudagi nagay na pamjaba isa mang kalaga yumda purakpadi nang pamdabra. Asyang maroibong adudi ayay adoibong iman yadradi kamay tawnibo. Khambaga Thoibigana ngasaydagi sanaribu warido taraga tumina kaptuna taramliba mamado Thoibigi manakta tapna sanglagtuna Thoibibu nusina koladuna. Karigi mana yadani ima yaye imagi mug Thoibiya. Ibo imana su yaye adudi nang nupi thiba yaroi ko. Hekti khalakpada ay sire khago. Thoibigi nungsiba matawduda mamaga Khambaga na Thoibibu hena nungsina luna tawbirami. Aduga nong nini leiraga mama mpa nongna kainakraba kana leizadraba marhaibak thiraba angang singi thampham homdagi Thoibina pamzaba nupa masa ama Khambaga mamaga punna satminadun laurammi. Aduga nupa masadugi minglensu Thoibina nungsina sana haina thonbirammi. Aduga angangduga moi mari yam nungaina harauna leiminarammi. Adubu nongmadi itha thazadana Thoibi masa yamna ngamlaktabada natana makok ngauba I uba tawraklammi. Adubu matamduda Khambadi thabak suba satkibana yumda leiramdi. Aduna masa nupa sanaga mamaga do tawpham khangdaba awaba haibadu oirammi. Ima nang kaidorage abo ima si kaidorage. Aina karino hosik tawgadabasibo isu sana ima si kaisu tawdi aduna nangne imagi manakta leiramo abokne mi tharaga napa kawhaluge nang imagi manakta lengda leiramo ko aboki sana hoy abo imagi sana imagi nakta phamlu lawo isabo kaplibrania kapkanusi ima kaisu tawdini nangbo ima kaisu tawdraga kaigi ko ngawino aduga imadi isu oi ima ayam pakali karigi pakatlibano isa sanabo ima karimta tawde hairaga si imane ngarangi makado ligi icha tagira. Tagi ima liyo ngarangi warido yam nungai akan manupa na kai phabado aisu ayengwa icharoga phaduni aduga ni ma ai lare yam haiba mi moiraga imane pabane aduga bokne nungaina thambiduini ado ima ai school karam kandi chattuino chatladabani icha school chatladabani si tarosi ima wari lirage ko icha tar. Thoibi wari lina masa sana konduna tumthaki. Sanaso mamagi wari tana mama konduna tumki ngat leiragadi mama na mi thaduna Khambabu thapak sufamdagi kawhaluraga ipa pakatna Khambaga mamaga yumtamna kana selai. Aduga Khambaga mamaga na yum yorokpada Thoibigi masa sanaga konduna tuminaramadu uraga Khamba mamitagi mapitana nusina yengladuna kapche. Aduga sangsinduna Thoibigi maraibagda naladuna makut kusadu pairaduna pamungda ngathaduna Khambasu mit usinduna Thoibina mikap tholakpa ngaidun leirami. Madu ubda mamasu mapitana kapladuna mikukra nusina yenglamlaga
imungi thaboin khang loisinba sangki. Miko khragi matungdadi Thoibina nason pikna khambabu kaurei. Ibong, ibong. Hau, Thoibi, nang mikap thuklabro? Thoi ibong. Aduga, aina mikap thuklakpada ibongna aigi khut sakpa haiduna inakta tumdu leirambasi ubada aina ibongse nungsi mankhraduna miko khra hawdoktuna yengduna su leirabani. Ado ibong nang kayam kuiragi yumda halakba? Kara kuiri Thoibi. Ado imana haribase chumru Thoibi. Nang nasayam nungaitabra? Si isa sanase hawgatpaga doctor da chaknaba tawsi Thoibi. Doctor dadi chatrasu yarani. Hoi, masaibudi haksang khra nungairamde. Ado hausikti ai kaim tawdre. Ado hausikti isa sanasu ibungso ai hinakta leirasidi. Aduna ai kaim tawraroi. Aigi Thoibi kim tawroi ai leirisidi. Aina aigi Thoibi da lakadaba awapumba aina mangthaduna ngakthokani. Aduneba aigi ibungna aigi nakta lengda leiri kaidi ai karisu tawroiba. Ado ibong isa sanasi yengoni kayada nungaina mamaingona konduna tumlibano. Yam nungsi dre ibong. Nungsi, yam nungsi. Yengli kay pian basuk ngay naiti. Ado Thoibi, horen isa hawgatpaga doctor dadi jasiko. Ibong, ay karisu tawdra haraka doctor da jasida hai. Arimada shield tingnaba karimta tawdra su jasiba. Aduga ne, shield gidi nang karimta waruno. Aigi shield phangdabu yam lai. Aduga mathang thadoiramgani ibanigi marupam phanggadabado. Hoi, mathang thadane. Ado isa sanase school khara phaba mata tamhansi ko ibong. Hoi, tamhandoini. Isa miyoidabu yade. Apauba doctor ama ohendabu yadabani. Isana doctor oiradi imung sida anaba ma yarakpada isana tum yengbiba yare. Aikoi doctor da sanatrasu yare. Yare ko ibong. Hoi Thoibi. Khamba Thoibigi maithongda tariba masa nungaittabagi awaba mamidu uraga chinbao thongda noktuna Thoibibu harauna nusina tawbirabasu losinba ngamdaba melugi pirang adudi takiba khanghaude. Aduna masa sanana hawgalakpaga Thoibini yadrabasu khambana Thoibibu themduna hospital da puduna yenglami. Miko khra leiraga doctor na Thoibibu test khra tawhalami. Aduga mathangi sayoldasu hospital da laknabu hairaklammi. Sayol amagi matung masa sanabo hanagumna mabuki manakta thanamlaga khambaga Thoibigado hospital da muk laktuna doctor ga unarami. Adubu doctor na Thoibibu mapalda ngaihallaga khambaga doctor ga wari sanabadadi mamangda Thoibi garidagi onthaduna sokiba angang kaikhibaduda maram oiraga Thoibi kanba ngamlaroidaba anaba mananadu leiramki. Aduga doctor na Thoibi na leigena leirabada tha tarukak leiba faragana chahi ama matam tharaklammi. Doctor gi wadu tabada khamba doctor gi makhong konduna Thoibibu kanbiyu haina yam kaplammi. Doctor dusu khamba gi matawdu uraga yamna di nungairamde adubu kari pambaidi lai. Doctor su lai magdi nattabanina aduna doctor na khamba gi mabungning phathaba ngamnaba haiduna changnaina checkup laknaba amadi Thoibi wakhal nungaina thamnaba hairammi. Aduiradi Thoibi gi anabasi phakibasu yai haina. Doctor gi haisinbu wadu taraga khamba mapi thaithoktuna noknabu hotnarami. Aduga khamba mapalda noktuna thoraklammi. Karigino ibong adu kyamna kuiribadi. Doctor na karibu hairake. Aigi anabase arubani ai sirani kaina hairakbro. Thoibi gi thajadaba waduda khamba swai lawi tu khyau sumi. Adubu khamba Thoibi nungsi manbana Thoibi kandaba yade khanbana maithongda noksinaraga. Kaina Thoibi nangna nganglibudubo aigi Thoibi gi anabasidi kaisu oiramdraga. Nangna ibasumi arimta silding nabani do adugi saru isagi maphimu leinaba tungsinbiramana phabazani. Adudi aina hana hairabani nangna yabidraga. Hoi ado ingto horusidi phatro wakhalsu sengba adu Thoibi nangi anaba karimta su tawramdrabanina nangi kainoma leibiki aduga insang haubum su sasi ngasidi
Ado nangi kari lebiuke? Leiganoda. Leigega isa sanagi lebisi. Aduga imagisu. Isagisu leigani, imagisu leigani. Eigi Thoibigisu leigani. Lau. Kaithilda zangusi. Khambana fana harau basaduna Thoibibu harau halabasu khamba Thoibigi matungda amuk leisinduna thingba ngamdana tarakliba mapidu tumin taithokduna khanglammi. Asumna sum haukhibana tha ahum surakle. Thoibisu nongmagi masa sonba sokpa sum henjilaklammi. Aduna khambana fana kanna Thoibi khangdana hotnarabasu luna tawrabasu harauna thamlabasu yam nungsibirabasu. Thoibidu singnaba madi sum helaklammi. Aduna Thoibina magi layenglubagi doctor na pirakpa se sangdu khambana kaida losinduna thamlibano haina koithi thirammi. Thoibina se sangdu thiringaida mamadu sanglai. Karaidano ibungna aigi layengbagi che sangsingdo losinduna thamlibasibo. Thoibiya kaidawre kaina imauna ngasaidagi thiribudubo imada hayune imana khangboirabadi ima pige. Ima, ibungna aigi layengbagi doctor na piba se sangsingdo kadaida thammano khangdi ngasaidi thibabu supang phangdi haiba. Imongna hairiba doctor gi se sangsingdodi khambana ingonda cheksinna thamnaba imau Thoibida piba khanganba yaroidana aingonda pirakta leibani nya. Ima khangbro khanglabadi amukta piro ai kainomta yengi tawbani ima. Adudi imada leite ne khambana karaidaga thamba zatnone. Khambana soidana langtho amanida imau kaisu tawbasu nalamde haibanina. Thoibi mapira chelaga mamada muna yengladuna. Ima aise kaisu tawdaba nahataba misak manbrane. Hayuni ima namang nubi aise hanak tha khrasde honglakliba aigi bibamsida kaisu tawdaba manbraba. Aduga I came tawde nadi hairaga karigi checkup sum chatlibano ba ima. Adudi isada ana yek lakdana baidana khambana satpanina haidainya. Aduga isagi na sakra sonba malibadudi hidak langtak sabadugi oirambasu yaine Thoibi. Ima angang natrabani aina nahadraga karigi hidak langtak singse changngaina watana ibung khambana ona pijaribano. Hayo ima karigi pijaribanoba. Mamada kumpham lakpham khangdana tumina leptu leirammi. Tanjaduda masa sanasu sanaruraga ima kauduna imungda sensilai. Aduna Thoibisu mapira chenduna masa sanabu pamduna mamagi manaktagi thoki. Aigi isa khambasibo mama aingondasu wa lotlabrane. Aduga karigumba aigi imong Thoibisin haribu wasina asumbo oiramlabadi kamdauba. Ai isa khambaga wari sanadaba yade. Aigi imong Thoibi naba yade. He taibang sema mapo aigi imong nupisi kari amata asok apan nanghan biganuko. Aigi imongda isuda isada lakadaba wabo umnamag mama ingonda lakhan biyo. Isa imong isuda di awaba haidu yohan biganuko. Mama du mathwai wana pakatna masanupa khambana thabak maphamdagi halakpa ngaidu leirammi. Numidang wairamgi matamni ngasidi Thoibi masa sana puduna kulgi kaithil masaduda numidangin sangna pi leiba thoki. Thoibi na thoki baga ngahak leiraga khambasu yumda halaklammi. Khambasu yumda halakpaga mama na mamang nupi Thoibigi anabadugi maramda yam kupna hanglammi. Ahanbadadi khamba karisu tawde haiduna walotuna chelammi. Adubu mamagi wazaba nungaitama tawda khamba higik launa kaplai. Aduga mamagi makhong kontuna kapna asingba doctor na harakpa wasingdu mamada tamlammi. Khambagi wasingdu taraga mamasu khangba ngamdabana higik launa kapthurai. Adubu mama masagi warisingdu Thoibisu kaitheldagi halakpa tanja oibana thongjil marumdagi loina tarammi. Adubu Thoibi karimta tadaba khangdaba saraga kaitheldagi harauna noktuna halakpa saduna sumang matoldagi muksang sinarai. Thoibina lakpadu ubada khambaga mamagadu mapi taithoktuna noknabu hotnadun leisinarami. Imo halenia hai
Isudi kadai de lehore Thoibi Ona sunupado thongalda ngekta sanahogina sanahori ma lehori Ibung di kayam koirig helakpa aidi kaithel chatlingaida ibung lakpa kamta khangauje Imania isunupado amukta yengnukhige ko Aisu kuijida yumni yoropda ngairi Isaga nangana yumda leiramdabaduda kaida sakrina hanglamini Ngasidi kaithel de yamna satningena isa sanaga kaithel satluini aduga ibungna pamjaba nga tekpasu aduga thangjing kaika ikai thabisu leireini as nangidudi aisak bu khaklam lam khaleni adu oiragana aisak mai thagalagi ibungna nga se semdok pirodana kadai dunga do ai semurage adu Thoibi imasu angang su leite aduna ngonda nungsi nang tairodana is adugi bo nungsi aigi ibungdi mayam nungsi Yaraba Nungsi babu kamaini yare haiduino adu yare Khambana Thoibi gi khazaida nungsi na siklam laga khamba nga semba maningda thoki aduga Thoibi gi doctor na tharakpa matamdo sum naksilakpana khamba nga semna khangma ngamdana kaplami Thoibi su saksangda sak thongna kapli mama su thongalda masu sena na kapli asumna numit kharani hokre hauzikti Khambana Thoibi bu luna tauba nungsibibudagi Thoibi na khambada oina luna tauba nungsibibani helaklami aduga Thoibi su masangamdaba son masu asum henjilaklami aduna tha manga surakpadadi Thoibi haugatuna chatpa phauba phajana ngamlaktabana Khambana Thoibi bu doctor da toina puduna yenglami adubu Thoibi di thamoi nungda khambaga kainarani amuk hana uba phanglaroi haina wana kapjarabasu Khambagi mamangdadi momonta noktuna khambagi mapukning thaugatuna ta leirami aduga doctor nasu Thoibi bu yumda puthaduna nimit kharani se yumda leiminaro hain hairaklami aduna Thoibi bu doctor dagi yumda putharaktu leirami adubu khambadi ngasidi awama yamdo losin mangamlaktraduna Thoibi bu konduna kana kaplaklami Ibung kaidawrage ibungna angang masa dawna kaplibudubo si kapkanu adugi saruk aingonda yenglauni ibung nang aina haiba yaroidro to aduneba adumaina aina haiba yaradi mayam nungsireba Thoibi ai ngasidi yam wari ai khangba ngamlatri yam wari Thoibi yam wari wadadi kaino tabak haira kem nadaba isenari ngai desatri silsu damada loisile aduga aigida makoi sen sumuk sile adudi wataba ado hausiki wararoidana doctor na ai karim taude yumda halon haira adudi amuk kaukre as ibong nangi matausidi ai amuk pakhatlale nate doctor na ai sidawre matam leitre kainaga hairamdo maleba Thoibi gi wadu tabada khamba kapa khanglep lepi aduga Thoibi da munna pakhatna muk yengi aduga muk Thoibi bu nushina koladuna aidi Thoibi doctor na kasu tawje anaba phari haina yumda laklaban Thoibi ai watch ai kapch ai ki Thoibi naba phari Thoibi ai ang yaw nusi nang ai buhdok lamlaga Kaidong nung dasarke kan kanuko Thoibi is aidi karigi ibung hondok namlaga kaida sa Thoiba ay sakraga noy saigi mau akhat bisingse harang na bro aduna aidi ay ibung thadoklaga sukcha chaloina ado ibo ay chak yam lami chakida sagi ba aduga ay irusage ay amotleba Thoibi wadu tabada khamba phuklang haugatlaga Thoibi na sana basak thong na batawi aduga ising asaba lumduna phadi asot pamana Thoibi gi mamai mamit tabiduna makong makhutsu hamdok pirami aduga khambana saksang da muksang kibaga Thoibi khamba ujringaida tumina pena mukapse mamasu masu sena basaduna masida ungduna tumina kaplami asumna tha taruk surakpadadi Thoibi yamna kanna naba henjinduna phamungda leirami aduna hausikti Thoibi ki mapanggi misingsu loina laktuna Thoibi bu senaduna laikre
Aduga Khambaga masa sanagadi Thoibi ki manakta phamduna Thoibi bu senazari. Numidang ya sanglakpagi matamni. Thoibi na nasun pikna Khamba bu kaurei. Ibong. Oh, Thoibi. Ay sida lay. Ayo, nang kari hainiki. Ay sida lay Thoibi. Ibong. Kaithaildagi nga ahawbam ta laybiro. Ay nga ahawbam ta ibong na thonglaga. Ibong na indo na isaningi. Oy Thoibi, ay nga liruki. Ay nangi nga thonggi Thoibi. Isa sana nang mamagi manakta layrimu ko. Imagi manaktagi nang hindup langan ko. Khamba mapi taitok tuna mamli baduda kaithaildagi nga layba kanna senki. Aduga kaithaildagi nga laydun halakpagi lambi khulmasinda. Makoy marang isom imot angaw magi saktamda yai madu makuta thang suri mapaiduna Khambagi mangda leptuna layrami. Ngaiku Khamba nang sakkiba yaroi. Somu kanano yaragadi ai khidang thuri ai gi lambimda thadokpiyo. Sia ai bu kanano kaina ngasi aina ai gi kulda yum danjin mangamdana angaw pa mugumna koisen koilot ukhawa khada yarikduna akhunba phattaw di sadu lelibase kanana uhenki nang ni Khamba. Ay bhab taba ngamjadri aduga ay somu kanano haibisu khangba ngamdri. Aduna yumda khara thuna ihanjagi. Hayeng matang sabada somgi hainingba sauning phana lerabasu kona matang sabda samthoknarasi. Hosiki oinadi ay khara thuri. Aigi Thoibina aibu ngairaga layri. Ay chalagi maru. Iya mi ushitaba. Thoibi kaiduna aigi Thoibi kaiduna hera adudi nang. Yaimana Khambagi mabukta thangna khanghaudana job launa thilami. Khangbra nang aigi Thoibi kaiduna. Khangbra nang hausikti nang ai kanano haiba khanglabra. Ha aise yaima ni yaima. Hausikti nang hatlaga aigi Thoibi bu ai num laurani dana. Oh nang yaima oire ko. Nang nani ko. Aigi Thoibi bu Engondagi lapna amuk hana uba phangdana laptok na doise. Adubu yaima Thoibi do Engondagi lapna chakribasu nangisu oiba mapok simagi phaglaroide. Ai Thoibi na ngaire ai salagi maru. Karina mada nganglibsina aduga mukasu aigi Thoibi na ngaire kaina haini. Masi thangshina muka Khambra na. Khamba thangdugi sainaduna khangba ngamdraduna yaimadu konsili sor sangna holaduna yaimagi makokta nanthabiramlaga Khamba thangna thinma maphamdo mana pairapa khudaiduna china kisilaga amambaduda ngadu yanduna wana Thoibigi manaktamna sakhi. Khambagi mataududa yaimi ingangangna yengdu lehawi aduga muk yaimadu nungairaktabam phawrupagum tawi aduna Khambagi matungda yaima tapna inadu lai. Khambana yum yorokpada leramliu mi singdu kaphongnarami aduga Khambagi mamadu kaplaga Khambada. Imagi Khamba nangmu kadayda challuge ha. Imang Thoibi se nangna hangna leirene laune khara thuna nangmo. Ima ai ilai Thoibi na nga saningi nga thonglagi inbiyo na haibagi ai nga lairubani ima. Kadai nga do ima da piro nang Thoibi gi manakta ne hanupta sango. Khamba nga do mama da piramlaga asok mabukta kana paisinduna Thoibi gi manakta sangi. Mapandana yaimadu mapanda lairamba Khambaga thabak suminaba laikaigi mayamba nupaduda kari towa yawbagi hangdubadadi nupadana wari pumba yaimada kaptuna lirammi. Aduga Thoibigi ngasi oiriba phibam sisu yaima hairiba nupa sinani haina wari tawrammi. Wari singsi hek tabada yaima makok paiduna phamthaki. Somda Thoibi Khamba halakpa ubada yam haraungna momonok laduna. Ibong nang halaklabra aigi nga lairaklabra adu lawo aigi nakta lawo ai ibong bu mit pena nung sinaw na yengsagi lawo ibong ay nang bukonki. Thoibi ay hitaway ay halay. Ibong nang sinungsi ko yamna iyeng kay ben panaydi nung siri kay loy panaydi ko. Ibong
nang bayam si isa sana lao ima kon ginangsu Thoibi na Khambaga masa sanaduga aroibu oina koladuna Thoibi thawai thakirami aduga Khambasu Thoibi ni hek thawai thakibaga Khambasu Thoibi gi matambakta thawai adubak thakirami Khamba Thoibi gi oiriba thazada matawaduda leikagi miyoi pumba makol thokna kapnarami aduga mamasu masaga mamogana mabu thadoktuna satkibadu mamado haifam tokpham khangdana sininglabasu siba ngamdana masu sanabu konduna hauna kaplami aduga yaimasu yamna pilaktaba ningamlaktabana lamjau sorokta ngauduna satkirami aduga Khambaga Thoibiga gi sorat numita yaimadu lambigi phatta haudi hundokphamda makok yungsinduna siraga leiramki asumna sahi kaya hokre sana mabokna kana hotnajabaga Khambaga Thoibigana yaramba maruki sil Khambagi thabak subagi tungsinjaba sil singduna masu sanabu doctor tamhanduna matik saba mi ama haibdu ohelami aduga sanana mapagi amadi mamagi mingda miyamgi damak saraba hospital ama hangduna leibak miyamgi seba tawdun leikirami aduga sanana mabokta mamampagi wari singdu mabokta lihenduna mamaga mapagadu laigumna thamoida latchaduna sana miyamgi seba tawna mabokpu luna tawdun leikirami